Lois Felyn Williams dwi. Dwi yn studio yng Ngholeg Meirionfrifo'r campws Pwllheli a dwi'n ei lefel A Cymraeg, Maths, Ffraneg a Drama a Bac. Nes i benderfynu dod i'r coleg achos bod fama oedd y lle agosau fi wedi parhau efo fy mhyncia yn lefel A lle. A hefyd dwi'n meddwl oedd yr awyrgylch y lle yn siwtio fi, mae o'n rhaid i pyn o ryddid i ni a dwi'n meddwl mae'n handi bod bod dim dan yr un to lle. Un o'r uchafbwyntiau i mi yn ystod yng nghwrs oedd mynd ar daith gyfnewid i Ffrainc. Nathon ni fynd am wythnos i ardal Siole yn Ffrainc fel rhan o'r cwrs lefel A Ffraneg a oedd pawb yn mynd at fyfyriwr yn fannog, oedden nhw'n dod draw wedyn am wythnos hefyd. A o hynna'n sicr yn brofiad hollol unigryw, dwi'n meddwl swn i'n gallu gael o'n unlle arall. A yn sicr wedi helpu fi yn ofnadwy efo fy hyder o siarad a sblygu sgiliau Ffraneg. Dwi'n mwynhau nifer o wahanol agweddau o wahanol bynciau yn ystod yng nghwrs. Ond yn pwnc drama er enghraifft, dwi'n hoff iawn o'r elfen berfformio a da ni'n neud dipyn o hynny, ond nid yn unig pobl sy'n studio drama sy'n cael y profiad yna.